Aytma tismatin, wigi aɣ-d-ittwalin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah, azul fell-awen, merḥba s-yes-wen ar Taẓhert Lmeɣribiya tis snat i iheddren s tmaziɣt. Ass-agi d ssebt, amek i tennumem, nettawi-d kra n tedyanin i yeṭṭuqet wawal fell-asen di ssmana-agi. Ad nuɣal ɣef l'affaire Teḥkut akked, yeɛni tifranin-agi n 4 magu 2017, ɣef, yeɛni la circulaire Mass Grine, aneɣlaf n tɣamsa, u ad nuɣal daɣen ɣef la diplomatie n tmurt n Lezzayer. Meqbel ad nebdu, yeɛni tadyant n wass-agi, nruḥ ad nsel i tteqrir n weltma-tneɣ Naṣira, u ad nuɣal ɣer ɣur. Imḍebbren n tmurt-nneɣ, aladɣa wid i d-yesbedden iman-nsen ɣer lvuṭ, ara d-sden deg wawal rennun ɣef wayen yeɛnan tafrant législative ara d-yilin di may. Ikabaren yettekkin di lvuṭ-agi, yal ass ara ssawalen i ugdud azzayri i wakken ad ivuṭa fell-asen, ara t-sselqaḍen s imeslayen ur nesɛi tidet, ara t-ssedhuyen s tlufa i t-yexḍan, s lefḍayeḥ ibaɣezniwen yeččan tamurt i d-xelqen nitni, d Ṭeḥkut neɣ d wayeḍ d aɣebbar s allen, i wakken ad ttun Izzayriyen tadyant-nsen tameqqrant, leḥkem amesbaṭli, d akken walan imusnawen n tsertit n tmurt-nneɣ. S wakka, heggan yakk ttawilat i wakken ad ḍemnen imekwan-nsen di tefrant-agi am yal tikkelt, i wakken ulac d acu ara sen-yeffɣen afus. Ula d tiẓrarin ara iqedcen di lvuṭ-agi, d tid-nsen, akken i d-iwekked Ḥamid Grine, aneɣlaf n tɣamsa, imi d lmuḥal ad fken awal i wagad yessnen tikerkas-nsen akken ad ten-id-feḍḥen. Aṭas i iwalan d akken tamurt n Lezzayer txuxed, terwi, tebberwi, yeggumma ad d-yeḍher yixef-is. Udem n tsertit n berra yeḥfa, awal-is yerba, tuɣal d taḍsa gar leǧnas. Irgazen at nnif, wa nɣan-t, wa nfan-t, wa keblen-t. Ass-a, snegren tulmut, d agersal i d-yeqqimen. Merḥba s-yes-wen tikkelt nniḍen. Amek i wen-d-nniɣ, ad nuɣal ɣef kra n tedyanin i yeḍran, i yeṭṭuqet wawal fell-asen di ddurt-agi neɣ di ssmana. Ad nebdu s yiwet n tedyant, wagi l'affaire Ṭeḥkut. Meɛna ad wen-d-iniɣ belli s lferḥ ameqqran ad reḥbeɣ s yinebgiwen-nneɣ lḥerma, Saɛid Aknin i yellan yid-neɣ di lplaṭu, neɣ Mass Aqeddac Yessersit, akked Mass Ɛezzi Aɛrab, Umni Aqdim, un ancien député di ukabar l'FFS. Ad yili yid-neɣ daɣen s Skype, s lferḥ ameqqran, Mass Ḥsen Musi, d amusnaw di tadamsa, aqeddac di tsertit. Ad sen-d-iniɣ yakk, ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, merḥba s yes-wen. Saɛid, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma Naṣer, ssalamu ɛlikum, bonsoir tout le monde, azul a Dda Aɛrab, azul a Ḥsen, azul i yimsefliden n Teẓrart Lmeɣribiya, ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍem i wakken ad nesqerdec kra n temsal i yeɛnan tamurt-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Saɛid a gma, ad k-id-cekkreɣ aṭas. Ɛemmi Aɛrab, ad t-id-cekkreɣ daɣen mi d-yusa, yeḥḍer yid-neɣ tidwilt n wass-agi. Mass Ɛezzi Aɛrab, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Salam, azul fell-ak a Naṣer, azul fell-ak a Saɛid. Lferḥ d ameqqran i d-nemlal akka autour d'une table, tigi d tamezwarut. S lferḥ ameqqran, azul akk wid aɣ-d-yettwalin, azul akk wid aɣ-d-yessen akka tura, u tanemmirt tameqqrant s leɛraḍa-nwen i tikkelt nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛezzi Aɛrab, ad k-id-neckeṛ aṭas, aṭas. Wa ad yili yid-neɣ si Lkanada, s Skype, Mass Ḥsen Musi. Si Ḥsen, ssalamu ɛlikum, azul fell-ak. Azul a Naṣer, azul Saïd, azul à notre ami Arab Azzi, et puis azul à tous ceux qui nous regardent à travers le monde. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛeslama-inek a gma. Ad nebdu s tadyant-agi n Ṭeḥkut, yeṭṭuqet wawal fell-as, xaṣṣatan di les réseaux sociaux. Mi teẓram ula d netta yerra-d, yefka-d awal, yeɛni ɣef wigad i d-yennan belli, yeɛni yella kra n trafic di lluzin-agi, u ttawin-d ṭunubilat, yeɛni ils sont prêts i le marché, xeddmen-asen kan, ttarran-asen kan les pneus. Ad nsel, yeɛni, wagi d awal n Mass Ṭeḥkut, ad nruḥ ad nsel kan i wawal-ines, u ad nuɣal ɣer ɣur. على كل حال، أنا لاحظت في الفيسبوك مدة يومين ولا 3 أيام هذه الحملة الشرسة ضدي، ضد شركة هونداي اللي في تيارت. كاين مثل يقول: "كل ذي نعمة محسود". احنا في ال TMC في تيارت نقوم بتركيب قطع الغيار في السيارة، نديرو ال montage des kits. و les kits هذو راهي مصدقة عليهم وزارة الصناعة. هاي هنا. ونطبقوا ال cahier des charges. واش يقول ال cahier des charges اللي مضى عليه في وزارة الصناعة. ومضى عليه في الوزارة الأولى. هذا ال cahier des charges اللي عندنا، ماشي أنا اللي درتو ولا داروا واحد آخر. هذا cahier des charges المتعاملين كاع الاقتصاديين اللي يركبوا السيارات ولا يصنعوا السيارات، عندهم cahier des charges، عندنا كاع cahier des charges. عندنا مقرر تقني تاع وزارة الصناعة، نابليكو فيه بالحرف. و3 سنين باش يحققوا 15%، لكن حنا سبقنا الأحداث. اللي درت مصنع في الرغاية تاع les plaquettes de frein، ها هواك. Wagi d awal Mass Ṭeḥkut, wen-d-iniɣ kan, yeɛni, belli lluzin-agi, ddewla tefka-yas 24 hectares, 24 hectares, 250 millions de dollars, yenna-d belli kra 4000 ixeddamen ara yessexdem lluzin-agi, walakin nnan-d belli 4000 employés fantômes pour boulonner des roues, yeɛni, wagi d awal i d-nnan kra iɣmisen, les journaux. Ad nuɣal ɣef, yeɛni, ɣef l'affaire-agi n Ṭeḥkut a Saɛid. Amek yettwaliḍ, yeɛni, yeṭṭuqqet fell-as aṭas awal di les réseaux sociaux. Ih, tamsalt-agi mačči d tamsalt mecṭuḥen, d tamsalt tameqqrant, axaṭer, ayɣer d tameqqrant? D tameqqrant axaṭer timura ttwabnant avec le tissu industriel. Ass n wass-agi, dans chaque pays, et puis di Lezzayer, c'est un cas particulier. Ayɣer il est particulier? Depuis 1990, on nous promettait, qqaren i wegdud, ahan ad nexdem lluzin, s wacu ad xedmen ṭunubiyat. D'ailleurs, ṭunubil-nni, ils l'ont promis en 1990, nnan-d ad teffeɣ 92, jamais teffeɣ-d ar ass-agi, semman-as Fatiya. Tura ad nuɣal à la nature du système. C'est la nature du système qui a refusé à un certain moment l'émergence, i wakken ad bedden, l'émergence du leadership politique, du leadership économique, du leadership social, du leadership, et qui a propulsé kra n lɛibad i wakken ad banen. Et puis le contexte-agi anda nella, c'est le contexte électoral. Et dans le contexte électoral, c'est là où il y a foisonnement de ce qu'on appelle les bulles puantes, entre guillemets, de la République. Nekkni ɣer ɣur-neɣ ur newwiḍ ara la République, on est dans un arrêt public. C'est pas, axaṭer la République, elle repose sur beaucoup de choses. Tura ad nuɣal ar l'histoire-agi. D acu-t Ṭeḥkut? C'est la première question bunadem il doit se poser. C'est un industriel. Est-ce que c'est un industriel qui a réussi? Est-ce qu'il symbolise la réussite? Est-ce qu'il symbolise l'autonomie? Est-ce qu'il symbolise l'ascension? C'est-à-dire win inegman, yuyi s lǧehd-is, s yiman-is, akked yimawen n Rebbi, bien sûr. Est-ce que d annect-agi yakk? Acu le rapport i yesɛa le personnage-agi avec l'entreprise publique et la société, akked tmetti? Est-ce qu'il a un rapport d'un véritable entrepreneur qui est là à défendre l'intérêt social, à manager non seulement ses actifs pour créer de la richesse, pour s'enrichir davantage, mais il a de l'utilité sociale. L'utilité sociale, on voit à travers le monde que des industriels ou des, ils prennent en charge certaines questions sociales, y compris certaines questions culturelles, non pas qui rentrent dans le cadre du régime. Donc, il y a la nature du système. La nature du système algérien, tout se passe dans l'informel. La première question qu'il faut se poser, comment qu'on peut avoir un prêt de 250 millions de dollars dans un pays comme l'Algérie, où pour avoir un prêt, bac akken ad k-d-tefk lbanka, bac ad d-taɣeḍ ṭunubil, ilaq ad tefkeḍ les dessous de table. Bac akken ad truḥeḍ ɣer lbanka, bac akken ad k-d-qeblen un prêt à la consommation, un prêt à la consommation, un prêt pour faire face à ses fins de mois. La majorité, ça passe comment? Bac akken ad d-taɣeḍ tabagiṭ, ilaq ad tefkeḍ des dessous de table. C'est-à-dire, bac akken ad tekkseḍ iman-ik i lḥif akked yaẓ, il faut payer des dessous de table. C'est des questions qui sont légitimes que le peuple se pose. Dans quelles conditions? Parce que pour moi, il y a des prête-noms. C'est des prête-noms, xtaren-ten d ismawen, llan wigad i yellan si deffir, wigad-agi ahen i d-sɛeddayen ar zdat. Et d'ailleurs, quand on voit le langage, que ça soit Tahkout Ouiahia, que ce soit Haddad Toufiq, que ce soit Issad Mediène, tout ça, c'est des prête-noms qu'on nous montre devant, alors que derrière, ceux qui tirent les ficelles, ceux qui, et ça rentre dans le cadre, justement, puisque nehḍer ɣef la conjoncture, Lina, de règlement de compte entre les clans. Mais sans pour autant dire qu'il a raison ou qu'il a tort. Pour moi, il y a une justice Si réellement, ad d-nemmekti kan un autre cas. Ma d-wayeɣ kan le cas n Taḥkut, d'autres cas, l'affaire Brab à un certain moment. Ça me rappelle l'affaire Chekib Khelil. C'est juste des affaires comme ça auxquelles on ne donne pas suite. C'est juste pour occuper l'espace médiatique, l'espace politique, pour souiller la parole publique, pour souiller l'espace public d'un véritable débat qui concerne la société. Maintenant, toutes ces histoires, on ne peut les aborder que sous l'angle tukerḍa, tkerkas, tmurdas, c'est-à-dire la corruption généralisée. Et là, je n'accuse personne, mais quand des fortunes dans des contextes de crise généralisée, de statu quo, naissent, c'est ce qu'on appelle des fortunes, tout comme d'ailleurs en politique. Et c'est la même chose. Les partis qui, à un certain moment, ont agi dans un cadre de crise, ont reproduit le fonctionnement de la crise, d'où justement la nécessité de se moderniser ou de disparaître. Et c'est pour cela aujourd'hui qu'il y a un climat de défiance vis-à-vis du politique, vis-à-vis de wigad-agi yesɛan les sociétés-agi, il y a un climat de défiance. Cette triste histoire, muqel kan, c'est le prête-nom d'une OPA clanique sur le transport urbain et universitaire. C'est un prête-nom. Comment se fait-il, du jour au lendemain, seg wass-agi ar azekka, au bout de 5 ans, on arrive à avoir son OPA généralisée sur le transport urbain et universitaire dans un pays où on sait que le commandement militaire, les cercles de la mafiocratie, du crime et de l'argent sale, c'est eux qui distribuent les rôles, c'est eux qui distribuent l'argent, c'est eux qui distribuent les marchés, c'est eux qui distribuent la richesse, c'est eux qui sont là à régir toutes les vies, y compris les vies humaines, et la preuve, c'est la décennie noire. Ad uɣaleɣ, Saɛid, ar ɣur-k. Ɛemmi Aɛrab, amek ara tettwaliḍ kra n lḥamas deg wawal n Saɛid, walakin llan wigad ad k-d-yinin belli tamnaḍt-agi anda yella lluzin-agi n Ṭeḥkut, yiwet temnaḍt naqal yella deg-s le chômage, tura llan ixeddamen ara xeddmen s leqder-nsen, ara d-sawin rrezq i les familles-nsen. Yeɛni, est-ce que c'est un règlement de compte? Est-ce que d ṣṣeḥ d lluzin i d-yewwin lxir i temnaḍt-nni, neɣ d tikerkas? La, ma ẓriɣ acu ad d-rnuɣ ɣef Saɛid. Il a tout dit, il a tout résumé, ɛla kulli ḥal. Mais ad d-rnuɣ cwiya kra kan imeslayen. Alors, ameslay amezwaru, amek i d yewweḍ Taḥkut ddaraǧa-agi deg yewweḍ? Nekk akken ɣriɣ deg ijernanen belli yella yeznuzu lxeḍra. Mbeɛd, au bout d'un moment, yuɣal yuɣ-d, neɣ uɣen-as-d les bus, yeṭṭef, am akka d-yenna Sɛid, presque 90% des universitaires, des universités, les bus universitaires uɣalen d ayla-s akk-lli, et yewweḍ armi tura les Twizza, tecfam ɣef les Twizza? Les Twizza, c'est la société de transport d'Alger, temmut, ur sɛiɣ d acu i s-d-iqqimen, am akken ad d-inin la SNTV. Alors, yestenya un contrat faramineux avec les Twizza, bac akken ad ixdem le transport di Alger, bac akken ad ixdem. Et si syin akkin yuɣal ar la fabrication, entre guillemets, de voitures. Je crois qu'il y a dans les réseaux sociaux, et je dirais même heureusement que llan les réseaux sociaux. Heureusement. Parce que il y a une certaine presse qui a parlé, ɣer Lwaṭan, hedren-d ɣef wagi, hedren-d amek i d-yewwi les voitures-agi, hedren-d belli yeffeɣ wawal belli yettawi-d des voitures, yettmontin kan les pneus. Les pneus. Di Tyaret. Yettmontin kan les pneus, les pneus, alors que c'était prévu, yeɛni, c'était prévu, une usine, bac ad... Mais depuis combien de temps i d yella wagi? Amek i d yuli à ce point-là? Ça me rappelle, ma Saɛid yebder-d kra lɛibad, ça me rappelle un certain Abdelmoumen Khalifa. Twalaḍ amek i d t-ssalin, amek i d yewweḍ, tura yewweḍ-d le moment balak. Axaṭer wigi, am akka d-yenna Saɛid, c'est des prête-noms. Tura, quand on veut attaquer à son parrain, donc ils sont en train de, yezmer lḥal, c'est un jeu de clan gar-asen, gar les trucs daxel le pouvoir, daxel le pouvoir. Llan wigad yennan c'est des règlements de compte. Amek ara d-qqaren? Yezmer lḥal. Les règlements de compte gar-asen. Règlements de compte gar-asen. Tis tlata, amek i d yexdem en l'espace d'un temps, yeɛni, aussi court, amek i d yessaweḍ yewwi-d, surtout aseggas-agi, bac ara tessaweḍ ad d-treḍleḍ 250 millions de dollars en tant que simple entrepreneur, neɣ en tant que industriel, yewɛer. Le cas de Rebrab, ttblokin si mkul lǧiha, et pourtant, c'est un vrai entrepreneur, c'est un vrai industriel. Ttblokin si mkul lǧiha. Amek daɣenni, Ur d-nni ara, Saɛid, la commission d'enquête. Sellal, apparemment, aurait dépêché une commission d'enquête. Et la commission d'enquête, ufan-d belli lɛebd-agi, il respecte, yeɛni, à la lettre, le cahier de charge i s-yexdem le ministre du Commerce, le ministre de l'Industrie. Donc, la commission d'enquête, elle n'est pas faite pour éclairer les choses, mais elle est faite pour étouffer. Pour valider. Pour valider. Donc, aujourd'hui, il y a certainement une guerre de clans, et il y a certainement un clan yeɣlin akked wayeḍ, et on s'attaque au prête-nom. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, a Mmi Ɛrab. Ad nruḥ ɣer gma-tneɣ Ḥsen, i yellan yid-neɣ si Lkanada, s Skype. Ḥsen a gma, amek i twalaḍ keččini l'affaire-agi n Ṭeḥkut? Twalaḍ, yeɛni, yeṭṭuqet wawal fell-as di les réseaux sociaux, netta yeffeɣ-d, yenna-d belli nekkni nxeddem dagi le vrai montage n ṭunubilat, lluzin-agi ara ixeddem, ara yessexdem cḥal n les familles. Walakin tesliḍ i tmat-nneɣ dagi, nnan-d yezmer lḥal daɣen c'est des règlements de compte. Ṛṛay-ik, Si Ḥsen? Allô, Nasser ? Tesliḍ-iyi-d a gma Ḥsen? Oui, j'ai écouté, j'ai écouté, sauf que, oui. Non, d'abord, tanemmirt i notre ami Ɛezzi Ɛrab pour ce qu'il a dit, et tanemmirt i Saïd. Quoique, je crois qu'ils ont résumé ce qu'il fallait dire par rapport à cette histoire de M. Tahkout à Nasser. En tout cas, le peuple algérien, akken i yenna Saïd, on est dans son arrêt-République, puisqu'il parle de la République. Je crois qu'on est là, on est tous là-bas à attendre la voiture de M. Tahkout. Moi, je ne crois pas à l'industrie automobile en Algérie, Nasser. Du moins pour maintenant, avec ces dirigeants qui n'ont pas de vision claire, qui n'ont pas de vision claire d'ensemble. Ce ne sont pas des négociateurs, désolé. À mon sens, ce sont juste des importateurs, je dirais qu'ils sont des importateurs et des tricheurs. Ils n'ont jamais, ils n'ont jamais engagé des mesures supérieures profitables au pays et bénéfiques pour le peuple. Yeɛni, Ḥsen a gma, twalaḍ belli lluzin-agi yettwaxedmen d aɣebbar s allen neɣ amek? Yeɛni, nuhni ad d-qqaren d lluzin, c'est un début de, yeɛni, d'industrie, c'est un début de vision pour diversifier l'économie, ṛṛay-ik? Et j'arrive à cela, comme l'ont si bien dit vos collègues dinna. Les gens-agi, ils n'ont jamais engagé des mesures supérieures profitables neɣ bénéfiques au peuple. Pour chaque affaire qui devait coûter à Nasser 1000 dollars, l'Algérie la paye pour 1800 dollars. Et le surplus de 800 dollars, cette surfacturation, il est divisé entre le fournisseur et le traiteur algérien, à Paris, à Genève. Ceci est valable aussi à Nasser dans la réalisation des projets d'investissement, hein. C'est ce qui a fait qu'aujourd'hui, on est surpris d'avoir dépensé 800 milliards de dollars en 15 ans pour ne pouvoir justifier 300 milliards. Pour revenir à votre question, Nasser, M. Tahkout, comme l'a si bien dit Saïd, n'est qu'un maillon de cette grande chaîne, je dirais, qui est informelle et anticonstitutionnelle, hein. Je ne suis pas étonné de voir à la place d'une usine de montage, je dirais, qui est un simple garage de mécanique et de vulcanisation. D acu akka i nniɣ, Nasser, moi, je ne crois pas aux 60 000 véhicules-agi i yeqqar akkagi Tahkout, dont il nous parle. D'abord, c'est un transporteur, ce n'est même pas un industriel, ni au gain des 30 % i yeqqar sur le prix de son véhicule par rapport à celui importé. Pensez-vous, Nasser, que M. Tahkout fera mieux que Renault Algérie ? C'est de la fiction. Moi, je ne pense pas. Comme on se demande comment, d'ailleurs, le constructeur coréen Ging n'est pas actionnaire dans cette histoire. Quant au taux d'intégration dont il nous parle, c'est encore une affaire, Nasser, qui en dit long. Il ressemble un peu, le taux Ging, il ressemble un peu à ce taux de chômage en Algérie. Les deux varient de 4 à 60 %, tout dépend du ministre qui fait la déclaration. En tout cas, dans cette histoire de l'usine Tahkout, il y a à boire et à manger pour ce monsieur-là, ses amis et ses partenaires. La grève, l'austérité et la grève de la faim, c'est beaucoup plus pour le peuple. Je ne vois pas d'investissement, je ne vois pas de réussite. Il n'y a que de la triche, désolé de le dire, mais je ne vois rien de concret dans cette histoire d'usine Tahkout. Il y a pas mal de, il y a anguille sous roche, à Nasser. Saïd yebɣa ad d-yini waqila. les histoires-agi de ballottage entre la cckara et la cckara. C'est des histoires de ballottage parce qu'à un certain moment, entre ceux qui détiennent une cckara et l'autre qui détiennent une cckara. Quand on avance un argumentaire, wigad-agi i yeṭṭfen tamurt-nneɣ, i qqaren, ay yessexdam i lɣaci. C'est-à-dire, ils essayent d'avoir le peuple par le sentimental, par le sacré. Quand il a commencé son intervention, qu'est-ce qu'il a dit ? Lḥessud, un truc comme ça. C'est comme s'il y a des jaloux. C'est comme si le peuple algérien, il est jaloux. C'est comme si, au contraire, le peuple algérien, il est là, il cherche justement son heure. Mais quand on voit, y compris les chiffres qu'il nous donne, c'est des chiffres surréalistes où ses communicants, d'ailleurs, doivent changer de métier. Ils ne lui communiquent même pas la façon rationnelle avec laquelle on peut communiquer. Gma Ḥsen, il parlait du taux d'intégration. Le taux d'intégration des choses, c'est simple, hein, c'est pas si compliqué que ça. Et dans cette stratégie justement de diversification de l'économie. Le montage n'est pas de la diversification. Le montage, ça n'a jamais été une diversification. Le montage, c'est simple. Au lieu, c'est-à-dire, ah ben, on va essayer de neṭṭef une voiture. Au lieu les cylindres, au lieu la chaîne de distribution, au lieu les freins, au lieu d'autres pièces, elles vont être produites di tmurt, c'est-à-dire ce qui va créer le marché automobile, il crée en France 1 million d'emplois directs et indirects. En Algérie, avec les capacités et le besoin du marché, il pourra créer tout autant, tout autant 1 million d'emplois en Algérie. Mais quand il n'y a pas une vision économique claire, quand il n'y a pas une vision, ma ulac tamuɣli bac akken ad neffeɣ si le pétrole vache à lait. Axaṭer nitni wigad-agi i ɣ-iṭṭfen, ils ont des frontières cognitives. Nekkni neqqar s teqbaylit, iḥbes imux-nsen deg yiwet lḥaǧa. Amek ara t-id-tekkseḍ si seddaw lqaɛ, amek ara takreḍ ad teffreḍ anda nniḍen, c'est tout. Ayen nniḍen irkulli, d ayen yeɛnan agdud, d ayen yeɛnan imeḥna n ugdud, ur t-ssinen ara. Et d'ailleurs, ma d-heddren, muqel le scénario. Di biru, adrapu n Lezzayer à gauche, adrapu n Lezzayer à droite, mazal kan ad d-yernu si deffir la carte géographique n Lezzayer, ad d-yernu dagi un pins, أنا مجاهد, dɣa dayen. C'est-à-dire, le scénario qui a été fait pour pouvoir communiquer, et c'est un scénario qui est là. Même le président de la République, yeɛni, ur ixeddem ara akken. Non, le président de la République, ulac deux drapeaux. Yiwen kan le drapeau. Wagi, il est plus nationaliste que le nationalisme. Il est patriote que le patriotisme. Mais ce patriotisme, il a bien un prix. Ça s'appelle 250 millions de dollars. Avec 250 millions de dollars, a Naṣer. Tura ad nuɣal ar tagi daɣen, les chiffres. Acu yeqqar, il a 4000 emplois. 4000 emplois, 250 millions de dollars. Avec 250 millions de dollars, atan Ḥsen Moussi, il est plus actuel que moi dans les questions économiques, di tdamsa, il peut me corriger si je dis faux. Avec 250 millions de dollars, si on fait un investissement productif sur 10 ans, on peut créer plus d'1 million d'emplois. Plus d'1 million d'emplois directs et indirects. Wigad-agi, comme il y a des visions, on leur dit voici, awit-d ibuluten, beddit ibuluten, rret les pneus, qqimet dinna. L'essentiel, d idrimen-nni ad d-tawim. Ur ttxemmimet ara s ayen nniḍen. Alors qu'un industriel, c'est autre chose. Un industriel, c'est celui qui pense justement au développement, à l'innovation. Ǧǧiɣ ad yi-d-yini avec cet argent, avec sa mainmise sur le transport, ǧǧiɣ ad yi-d-yini, j'ai ouvert un laboratoire d'analyse, de réflexion sur la technologie nano, sur la nanotechnologie, c'est-à-dire à l'échelle infime, i wakken ad nmuqel amek ad ndévelopper d'autres moyens de transport. Amek l'autoroute-nni, justement, ixellṣen pour 14 milliards ou pour 20 milliards, comment on aurait dû, je donne mon point de vue en tant qu'industriel, comment moderniser le circuit routier, comment aller vers d'autres modèles de circulation. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid. Je m'excuse, hein. Le problème, c'est d'abord une volonté politique. Il réside là. Il y a un manque de volonté politique d'aller réellement vers un transfert de technologie, vers une industrialisation en Algérie. Acḥal n luzinat i deg llan qui existent, ɣelqen-tent. I wacu? Pour favoriser, et c'est ce que tu viens de dire, ce que vient de dire Hassan aussi, pour favoriser l'import-import. D'accord? Pour favoriser. Wagi i ixedmen luzinat, c'est parce que ẓran belli c'est une fausse usine. Mačči, ulac d acu le montage i deg llan, ulac d acu i d aɣ-d-ihḍen ɣef wayen, yeɛni le transfert de technologie. Hein, c'est comment monter réellement une voiture, comment fabriquer une voiture en Algérie. Thedreḍ ɣef Fatia. Depuis des années 90, mačči nous miroiter ça. Depuis des années 90, atan nexdem l'usine, ad s-nsemmi akka, nxeddem akka, nxeddem akka. Anida-tt? Anida-tt? I bɣiɣ, yeɛni, acḥal ar ass-a, j'insiste, l'usine-at i d aɣ-ɣelqen, bac ad aɣ-d-miroitin tura tagi belli xedmen l'usine. Donc, la première des choses, ilaq ad tili une volonté politique, ilaq réellement, yeɛǧeb-iyi wawal i d ad-tenniḍ, les frontières cognitives, ilaq ad fetḥen lemxax-nsen, ad fetḥen belli ilaq ad sɛun une politique industrielle, une politique économique iṣeḥḥan, yebnan ɣef l'emploi. Bac ad créer l'emploi, s wass-agi, ilaq ad teṣfuḍ ta politique. La seule politique industrielle, c'est la corruption à l'échelle industrielle. Ḥsen Musi, Ḥsen Musi. Ḥsen Musi, amek ara tettwaliḍ keččini, yeɛni, en tant qu'économiste, yiwen amusnaw di tdamsa, Lezzayer ad tettɛedda, yeɛni, yiwen n lweqt i iṣeɛben di tdamsa-ines, llan aṭas, yeɛni, les experts d-qqaren belli d tazɣant, c'est une crise économique n ṣṣeḥ. Amek, yeɛni, mazal ara nettwali aɣ-ttkellixen, neɣ d tikerkas, neɣ d tidet, lluzin, yeɛni, ur ixeddmen, ulac acu ixeddem, ara d-qqaren, yeɛni, c'est de l'industrie, c'est la diversification de l'économie, on va faire face avec les plans i nesɛa. D acu aɣ-d-tefkeḍ, d acu ṛṛay-ik, Mass Ḥsen Musi? Wagi, acu k-d-nniɣ, nina Naṣer, ce n'est pas seulement au niveau de l'automobile, c'est partout deg tmurt-nneɣ. C'est valable aussi pour les projets d'investissement, c'est valable pour les chemins de fer, c'est valable, ulac ass-agi un projet ara d-nejbed, réalisé-t, am akken i d-nenna l'étude économique tout à fait au début. On réalise, parfois on arrive au double du coût initial, si ce n'est pas au triple, non, au quadruple du coût initial. Alors là, si on regarde un petit peu les projets ayant trait un petit peu aux investissements pétroliers, les raffineries, les canalisations, et cetera, et cetera, c'est là anga ruḥen idrimen n Lezzayer irkelli. Am akka k-yenna Saɛid Lina, on ne donne pas 250 millions de dollars comme ça facilement. Ass-agi, le nerf de la guerre, c'est l'argent. Nekkni ur nectaɣel ara deg idrimen, on s'en fiche. Il fut un temps win neznuzu le pétrole à 130, 140 millions de dollars, j'allais dire 140 dollars le baril. Les caisses-nneɣ ččurent, ikufiyen-nneɣ ččuren. Au lieu d'utiliser le temps, lweqt-nni, bac ad diversifier l'investissement, bac ad instaurer une démocratie, un état de droit, remettre un petit peu les choses en place, nitni ttseddiqen idrimen, ils font dans l'ANSEJ, ils font dans la distribution de l'argent, dans l'achat de la paix sociale, tihin tagi, ce n'est pas comme ça que l'on investit. Mais Ḥsen a gma, Ḥsen, lweqt-nni balak llan idrimen. Yeɛni, il y avait le pétrole, 120 dollars le baril, llan idrimen, walakin tura ara nettwali lḥal teṣɛeb, yeɛni, amek yezmer lḥal ad nkemmel s uqdac-agi, yeɛni, s tmuɣli-agi. Exactement. Je reviens un petit peu à ce qu'il a dit notre ami Aziz Araf quand il dit il faut un avis politique, un engagement politique. Moi, je dirais plus que cela. Il faut des hommes légitimés politiquement. Parce que la volonté politique ne suffit pas. Ass-agi, la confiance est perdue entre les gouvernants et les gouvernés, hein, vous allez voir le taux d'abstention à Réilin, on va en parler plus tard. Ass-agi, la confiance ulac. Et quand tu n'as pas la confiance du peuple, tu as beau avoir des milliards et des milliards de dollars, tu ne feras absolument, absolument rien. Et tout est basé sur la confiance. Cette confiance n'existe pas aujourd'hui. Il y a une distance terrible, il y a un mur terrible entre les gouvernés et les gouvernants, a Naṣer. Il y a un problème. Donc c'est pas une question d'argent. Ass-agi ulac, ass-agi on va vers le mur. Avec ces gens-là, il n'y a aucune solution à la crise que nous vivons, qu'elle soit économique, politique, sociale. Il faut une refonte totale, une réforme de fond en comble de toute la société algérienne. Parce que on a beau parler en aval, de l'association en aval, mais en amont, les gens, ils sont pas légitimes. Ils se sont placés, ils se replacent en plus. On ne peut pas avancer. Nous avons des idées, llant des ressources encore. Elle renferme des potentialités, notamment humaines. Nesɛa des ressources, mais avec irgazen-agi yellan ass-agi, si on les remet encore en place, c'est une rebelote. On va encore recommencer une bonne dizaine d'années akken nniḍen. Ḥsen a gma, ad d-uɣaleɣ ɣef wawal i d-tenniḍ, yeɛni, balak ad nebdu tamsalt nniḍen i bɣa ad nehder fell-as, yeɛni l'affaire le boycott, aṭas ara d-qqaren le mouvement-agi ara irennu, u tehder-d ɣef yiwen tneqqiḍt i yesɛan azal, wagi d, yeɛni ttiqa i yellan neɣ ulac gar adabu akked ugdud. Ɛemmi Ɛrab, amek ara tettwaliḍ, yeɛni ad nuɣal ɣef temsalt-agi n tefrant n 4 mag 2017, yeṭṭuqet wawal fell-as, aṭas ara d-yeqqaren yezmer lḥal, yeɛni agdud azzayri ur yettruḥ ara s lqewwa bac ad ivuṭi, llan wigad yefkan, yeɛni des pourcentages de 10% de participation, yuɣal d lxuf, tafrant-agi tuɣal d lxuf fell-asen. Amek, yeɛni, tanqut i d-yehder fell-as gma-tneɣ Ḥsen Musi, la confiance gar le pouvoir et le peuple. Yeɛni, ayen i d-yenna gma-tneɣ Ḥsen, des hommes légitimés politiquement. Si 62 ar ass-a, wid i yeṭṭfen adabu, wid i yeṭṭfen le pouvoir, i leɛmer i sɛan la légitimité populaire. Les seules élections i deg iɛeddan d'une manière transparente, c'était le référendum n 62, et c'était après le vote-nni ideg i iɛedda le Front islamique du Salut. Quand même. Akka. Donc, deux fois i deg llan de vraies élections, wigi i deg llan di leḥkem xesren-tent. Donc aujourd'hui, ccɛeb iboycotti neɣ ivoṭi, ssuma yiwet. Ssuma yiwet, ẓran belli ad d-ssuffɣen, yeɛni ad d-ssuffɣen les résultats i asen-yehwan. Nehder tout à l'heure akked Saɛid, c'est une question de quota. Ccɛeb akk yeẓra. Walakin yella lxilaf, Ǧerǧer, ama d Tamenrasset, n'importe qui ad testeqsiḍ, ad ak-yini, ẓriɣ belli c'est des quotas. C'est une question de Walakin yella lxilaf, a Dda Ɛrab, yeɛni l'abstention neɣ le boycott. Le boycott, ad nettwali mouvement, yeɛni ara irennu si lɣaci ara d-qqaren, yeɛni, i ugdud azzayri, neɣ ur ilaq ara ad truḥem ad tvuṭim. Yeɛni, est-ce que wagi, ma nezmer ad d-nini d amennuɣ actif, mačči passif? Tura, wid i d-issawalen le boycott, d'ailleurs, atan ad naweḍ à l'histoire du Green. Wid i d-issawalen le boycott dans un pays normal, dans un pays démocratique, sɛan lḥeqq ad ssiwlen le boycott. U sɛan lḥeqq ad xedmen la campagne, sɛan kra n ttawilat, sɛan des raisons i ten-yessawḍen ad ssiwlen le boycott. D ikabaren n tsertit ula d wigi, ils sont agréés au même titre que les autres. Yak akka. Wid i d-issawalen le vote, c'est la même chose. Limer dans un pays démocratique i da nella, wigi neɣ wigi sɛan le droit ad sxedmen les mass médias, ad sxedmen les télévisions n tmurt, i wakken ad sfehmen i ccɛeb acuɣer ara boycottin, acuɣer ara ttekkin di le vote. Mais, atan, wigi i da d-yessawlen le boycott, ils sont interdits de cité, ils sont interdits, que ce soit di les télévisions, que ce soit des... Aujourd'hui, dans quelle situation? D acu teswiɛt ideg ara yilint tifranin-agi? Atan déjà un scandale d amezwaru. Atan le pétrole, axaṭer ma ara d-nebder imdukkal-nneɣ, 14 n milliards anda llan, c'est un grand problème. Tis tlata, est-ce que la situation sécuritaire, yeɛni tzad di tmurt? Tis rebɛa, laẓ, le chômage, anda yewweḍ le pourcentage de le taux de chômage di tmurt-nneɣ. Tis xemsa, les jeunes-agi ara yettruḥun, ad ttruḥun, ils risquent, au risque de leur vie, pourvu qu'ils quittent le pays. Pourvu qu'ils quittent le pays. U twalaḍ, en ce moment même, leɣlaya n temɛict, anda tewweḍ temɛict di tmurt-nneɣ. Anda tewweḍ temɛict di tmurt-nneɣ. Bac ad teẓreḍ belli que, je ne sais pas moi, ad teẓreḍ t-shirt tewweḍ 200000. Donc, quel est l'objectif n wayagi? Et di temsalt akk am tagi, ara d-ssawalen, qqaren ilaq ccɛeb ad ivuṭi. U ccɛeb yeẓra belli qu'un député aseggas-a, il ne peut rien faire. En dehors du fait que ad iselled la situation sociale-ines, en dehors du fait belli ad iseggem balak la situation, et encore, de son parti. Donc aujourd'hui, ccɛeb ivuṭi neɣ iqqim, ssuma yiwet. Ulac acu ibeddel. Anu, Ḥsen, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k a gma, yeɛni ad d-nuɣal ɣef wawal i d-tenniḍ, la confiance gar le pouvoir et le peuple. Est-ce que ara tettwaliḍ belli le mouvement du boycott, c'est une forme, yeɛni de, ma nezmer ad d-nini, amennuɣ actif? Naṣer. Allô? Ad selleɣ, ad selleɣ a Ḥsen a gma. Ok. Di tmura win ya la démocratie, les institutions sont crédibles, anda tamurt tleḥḥu f iḍarren-is a Naṣer, Oui, il y a des lectures à faire, il y a l'abstention, il y a le boycott, il y a le vote, il y a la feuille blanche, et cetera. C'est des éléments qui sont très importants, auxquels on pourrait donner des significations. Di tmurt-nneɣ, a Naṣer, je crois qu'on n'a pas à jouer, ad nlɛeb s les mots, am abstention, neɣ boycott, neɣ ḥaǧa. Nekkni, Ḥsen, Ḥsen, yeɛni twalaḍ les pancartes-nni, semmeɛ ṣṣut-ik, est-ce que la tettwaliḍ belli il y a une vraie peur, il y a une vraie peur, yella lxuf d wigad i yesɛan leqrar tura, belli agdud azzayri ur yettruḥ ara, ur yettruḥ ara s lqewwa bac ad ivuṭi di 4 maggu-agi? Et c'est normal, ugaden nitni tura, ce qui les arrange, d'ailleurs, ak-yeqqar Ould Abbas, ak-yeqqar, il faut s'attendre à un taux de participation de plus de 50 %. Il se gourre, il se gourre encore une fois. Vous allez voir, c'est une élection, oui, on va enregistrer le taux d'abstention le plus élevé de toutes les élections. En tout cas, nekkini, am akken i k-d-nniɣ tikkelt-a, a Naṣer, la seule élection crédible à mes yeux, nekkini, d tin n 62, anga nnan oui pour l'indépendance de l'Algérie, neɣ non pour l'indépendance de l'Algérie. C'est la seule élection i tesɛa l'Algérie jusqu'à jour, et le seul président i nesɛa jusqu'à maintenant, c'est Boudiaf, ad t-yerḥem Rebbi. Ya Naṣer, c'est en 1789 que le monde disposait déjà des libertés d'opinion et d'expression. Et voilà que deux siècles après, a Naṣer, monsieur le ministre, monsieur Grine, pour remettre en cause les acquis pour lesquels des millions de personnes sont mortes à travers le monde. C'est bizarre, ils sont stupides, ces gens-là. Wagi ɣef, Ḥsen a gma, semmeḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal-ik, yeɛni, d acu i d-yenna Ḥamid Grine, aneɣlaf n tɣamsa, yeɛni thedreḍ-d ɣef les circulaires i d-yessufeɣ. Ayen yeɛnan, yeɛni, ne pas relayer awal les boycotteurs. D wagi, yeɛni. Ihi, ak-qqareɣ, il nous présente, monsieur Grine nous présente devant un système d'équation que le peuple algérien ne pourrait jamais résoudre. D'une part, dans la première équation, ak-yeqqar, oui, je jure de tous les dieux que les élections ad ilint transparentes, propres, et cetera, et cetera. Dans la deuxième équation, ak-yeqqar, ad sen-yeqqar i les journalistes, ماذا بكم, restez chez vous. Les télévisions, 70 % des télévisions, ad sent-yeqqar, vous ne participez pas à la couverture des événements de l'élection. Donc il y a comme une contradiction, a Naṣer, dans cette histoire-là. Donc, ma akka k-nniɣ, lukan la stupidité tneqq aujourd'hui, nekkni ur nettili ara des vivants. Tellement zerɛen seg tmurt-nneɣ. Acu ak-iniɣ, la contradiction entre les deux équations est tellement flagrante qu'il est clair et évident que le peuple sera KO debout au lendemain du vote, a Naṣer. Il faut. Anɛam? Allô? Ad nefk, ad nsel kan gma-tneɣ Saɛid ɣef temsalt-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k a gma Ḥsen. Saɛid. Nniɣ-ak, tifranin, c'est-à-dire les institutions n tmurt-nneɣ ur sɛant ara le pouvoir. Ffren neɣ ur ffren ara, le pouvoir, il est entre les mains de l'informel. Et les partis du pouvoir, à savoir le FLN et le RND, ne sont que la face visible de cet informel. Et les institutions ne sont là que pour valider et donner l'impression qu'il y a réellement une vie politique saine au pays. Par conséquence, quand on voit par exemple, atan ssufɣen-d seg ufrigidaire kra, ak-qqaren par exemple, je la cite, Zahia Benarous, tenna-yak, elle a confondu entre le patriotisme et la participation. Tenna-yak, win qui ne participe pas n'est pas patriote. Je ne sais pas d'où elle a ramené son patriotomètre, mais il faut qu'elle nous donne les indications, la définition du patriotisme. Patriotisme aujourd'hui, Madame Zahia Benarous, c'est d'être aux côtés de ceux qui luttent pour libérer le pays de cette pègre qui le gouverne. Le patriotisme, Madame Zahia Benarous, c'est d'être aux côtés des sans-abri, c'est d'être aux côtés des pauvres, c'est d'être aux côtés de ce peuple qui a libéré ce pays du joug colonial. Aujourd'hui, le patriotisme, c'est de faire en sorte à ce que ce pays revienne entre les mains de ses enfants. Le patriotisme, c'est aujourd'hui à ce que nous, qui sommes à l'extérieur, ou ceux qui sont à l'intérieur, aient la fierté de dire qu'ils appartiennent à cette patrie. Le patriotisme, c'est pas simplement être le porte-parole d'une oligarchie plutocratique qui est là avec l'argent sale, avec le crime, avec le mensonge, avec les manipulations, avec la propagande, ont squatté, ont volé, ont triché, continuent à tricher, allant jusqu'à entendre un président de parti chez lequel ils ont trouvé des millions, 600 000 euros, plus de 3 milliards, ufan-ten deg uxxam-is, à quoi ça sert ça ? Il est déjà richissime. Ils les ont trouvés deg uxxam-is akked mmi-s. Ass-agi mmi-s isrew-it. Ad yi-d-ihder ad k-yini il y aura 50 % de participation. Avec quoi il y aura 50 % de participation ? Avec l'argent, tu vas les acheter ? Le peuple aujourd'hui, il dit : je vote pas. Pourquoi il dit : je ne vote pas ? Parce que depuis maintenant l'existence de ces assemblées, ils n'ont vu que des personnes qui se sont enrichies et qui lui ont craché sur le visage par la suite. Ils savent aussi, le peuple algérien, ce n'est plus une histoire de boycott, de participation et d'élection. Le peuple algérien est indifférent avec les élections. Il est en dissidence, en insurrection des consciences. Et son silence est une forme de résistance. Le peuple algérien, c'est un grand peuple. Aujourd'hui, le pouvoir, et d'ailleurs, il y a une forme de pièce théâtrale qui est en train de se jouer entre certains boycotteurs, certains participationnistes et le pouvoir. Le pouvoir, il donne des chiffres et il fait des circulaires. Wigad qui participent, ils te disent : le pouvoir, il incite au boycott. Les boycotteurs, ils te disent : le pouvoir, il incite à la participation. C'est une pièce théâtrale où tout un chacun a choisi. On lui a attribué son rôle pour essayer, en fait, ad skecmen agdud di lehdur-agi n tefranin. Agdud acu asen-iqqar? Asen-iqqar tifranin, xedmet-tt di Ḥidra, xedmet-tt di Club des Lapins, xedmet-tt, init-asen tikkelt-agi, i le commandement militaire, i la présidence, et akked vos soutiens à l'étranger, ad xedmen tifranin-agi, ma d nekkni s wegdud ur nettekka ara. Ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k a Saɛid. Aɣ-yettdaham lweqt, ilaq ad nruḥ ar yiwet temsalt très rapidement. Wagi d, yeɛni udem n tmurt n Lezzayer di berra, la diplomatie algérienne, mi teẓram qrib 5 snin aselway n tmurt, yeɛni ur iruḥ ara ɣer tmurt nniḍen, neɣ ur imettel ara tamurt n Lezzayer di kra n lqimma, neɣ kra unejmuɛ. Wagi d anejmuɛ i yeḍran di 29 maggut, anda tella, yeɛni, unejmuɛ n tmura n Waɛraben, iruḥ Mass Ben Ṣaleḥ. Donc, anda tewweḍ la diplomatie-agi algérienne? Wagi d aseqsi-nneɣ, walakin ad nebdu sik, a Dda Lɛerbi, yeɛni, amek, Dda Lɛerbi, amek ara tettwaliḍ la diplomatie algérienne? Anda, amek i tella, anda tewweḍ? I tsemḥeḍ. Qbel ad neḥqer la diplomatie algérienne, nuɣal à les élections, xaṭer la représentativité nationale, c'est quelque chose de très sérieux. Bac ad teẓreḍ belli nekkni seg wid yumnen, xaṭer ad nuɣal ar yergazen i d ad-yennan imeslayen u ǧǧan-ten-id di ttarix. Tfehmeḍ? Ma ruḥen ar wergaz, as-inin ad k-nefk Lezzayer gar ifassen-ik, as-inin nekkini, je préfère ad voten fell-i dans une commune au fin fond de Djurdjura neɣ ukessar, ẓriɣ belli d cceɛb i d ak-votan fell-i, wala leḥkem i d ay-d-tefkem kunwi, c'est que wagi yerṣa la démocratie, wagi yezreɛ la démocratie di tmurt-nneɣ. La seule manière et la seule solution di tmurt-nneɣ aseggas-a ur nesɛi ara retard. Di tmurt-nneɣ aseggas-agi, c'est la constituante. On n'en a pas parlé, moi j'aurais aimé. Xaṭer c'est très sérieux. La constituante, mebla ma, la Tunisie, il a pris de l'avance tura fell-aneɣ. Il a pris de l'avance. La constituante des États-Unis. Anwa i tt-ixedmen? Lqern uci fell-as. Abraham Lincoln. Lqern, ulac, mazal, il a réussi à réunir 52 pays. Kul yiwen amek i yettxemmim. Kul yiwen amek i yettxemmim. Donc, aseggas-agi, les solutions, mačči d lvuṭ ur nemɛin ara. Dans l'indifférence totale n cceɛb. Xaṭer cceɛb aseggas-agi, awi-as des solutions. Awi-as des solutions à son chômage. Awi-as des solutions à la situation deg yettɛici. Donc aujourd'hui, lukan asmi sen-d-yeqqar Si Lḥusin, t-yerḥem Rebbi, allons-y vers la constituante. C'est la solution. Mais le coup d'État qui a été fait, que ce soit en 62, que ce soit uqbel, d'un coup d'État à un autre, aujourd'hui, ad aɣ-tessenɛatayen des mascarades, semman-asen des élections. Semman-asen des élections. Wid yettekkan, ils ont une très lourde responsabilité. Xaṭer xtaren. Xaṭer aseggas-agi, ad textareḍ d cceɛb neɣ d le peuple. D cceɛb neɣ d le peuple. Le peuple ur sɛiɣ d acu iwala. Tagi bɣiɣ kan yeɛni ad hedreɣ ɣef l'importance de la constitution, de la constituante i tmurt-nneɣ. Tis snat, yeɛni, la diplomatie algérienne. Nekk ur s-sliɣ ara. Ur s-sliɣ ara. Xaṭer, il y avait vraiment un ambassadeur d'Algérie di berra, Ad d-uɣaleɣ kini, il a vraiment su amek i d idufeɛ, amek i d yessaweḍ bac akken ad yesseɛlem akk ddunit kamel ɣef lejruḥ i yettɛaca ccɛeb azzayri, xaṭer c'était le représentant du peuple algérien à l'étranger. Ad d-uɣal, c'était Si Lḥusin, Allah yerḥmu. Le seul représentant légitime du peuple algérien à l'étranger, xaṭer il a su amek ara yessaweḍ lqerḥ, amek ara yessaweḍ ayen i deg yettɛici ccɛeb n Lezzayer di berra. Sinon, init-iyi-d di leɛnaya-nwen, des Algériens ttwanɣen di tmurt, wa d acu texdem la Chine? Nɣan-asen yiwen. Wa d amek i texdem la Chine? Xedmen axeṣṣar. Ayɣer? Nɣan-asen yiwen, un Chinois di Paris. Des Algériens, acḥal i yemmuten? Acḥal i nɣan? Yella wasmi tesliḍ ḥerken les ambassadeurs-nneɣ? Twalaḍ acu, l'Arabie Saoudite. Il y a eu une réunion ces jours-ci, l'Arabie Saoudite. Ur t-ǧǧan ara même pas ad yehder. Ǧǧan ara même pas ad yehder. Donc, aseggas-agi, bac akkenni ad tesɛuḍ une représentation solide à l'étranger, ilaq ad tesɛuḍ une image. Ilaq ad tiliḍ d tamurt iǧehden. Tamurt iǧehden ur tezmir ara aseggas-agi. Tamurt, leḥkum, adabu, i deg ḥeqren ccɛeb-ines, ad yeǧhid ar berra. Ma ur telliḍ ara légitime, lberrani ẓran. Même si aujourd'hui la France-Algérie mazal-itt, même si aujourd'hui wid i deg llan, c'est les anciens lieutenants de l'armée française, même si aujourd'hui ẓran akk-lli, ttɛawanen-ten, mais ẓran d acu i swan. Donc aujourd'hui, si tu n'as pas une légitimité populaire, si tu n'as pas une légitimité, yeɛni, n tmurt-ik, n ccɛeb-inek, di berra ur k-ḥettben ara lɣaci. La preuve, il est là. Naɛam. Gma-tneɣ Ḥsen, mi d-yusa Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika, netta, yeɛni, mi teẓriḍ, il était d yiwen i yessnen, yeɛni, la diplomatie, il était ministre des Affaires étrangères, yeɛni, il a été très jeune, lweqt-nni, di lweqt n Boumediene. Mi d-yusa di 99, yenna-d belli snat tneqqaḍin i yesɛan azal, yeɛni, ar ɣur-s, c'était la sécurité akked amkan n tmurt n Lezzayer sur l'échiquier international. Est-ce que ara tettwaliḍ belli newweḍ ar cci-agi? Oui, effectivement, c'est ce qu'il avait dit quand il était arrivé au pouvoir. Chacun, شوف, à mon sens, on peut me contredire. Les stratégies politiques, militaires et économiques et le choix des alliés évoluent avec le temps. Avant 85, a Naṣer, l'Algérie, de par son histoire révolutionnaire, sa position stratégique, à cause des réserves pétrolières ines, elle était un partenaire de choix. Ajoutez, si tu veux, Darning, à ces politiciens de l'époque chevronnés et aguerris à la politique internationale. Rappelons-nous, ad t-yerḥem Rebbi, Ayt Ahmed, Rida Malek, Lakhdar Brahimi, isem-is, Mohamed Seddik Ben Yahia, cet homme des accords d'Évian. Rappelons-nous la conférence des étudiants à Bandung, et anga yella Mohamed Seddik Ben Yahia, l'affaire des 52 otages américains, une affaire épineuse que Mohamed Seddik Ben Yahia a réussi justement à défaire. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas et ce n'est plus possible pour notre pays de se faire entendre ou d'influencer, a Naṣer, si vous voulez, les grandes orientations internationales. Nos pseudo, je dirais bien, pseudo-diplomates d'aujourd'hui ne sont même pas convaincus de leur action, akked les discours-nsen dagi deg tmurt, en Algérie même. Amek tebɣiḍ, comment voulez-vous qu'ils le soient à l'international ? Voyez la guerre, par exemple, au Mali, avec le différend i sɛan les Touaregs d'Azawad, ce n'est pas l'Algérie qui a servi de médiateur, c'est à elle, logiquement, de l'être. C'est le Burkina Faso, par son président Blaise Compaoré. La crise libyenne, autant. Sur le plan international, l'Algérie n'est plus écoutée, ass-agi. Elle est de plus en plus isolée, isolée. Zemreɣ ad k-iniɣ, le 28e sommet arabe-agi, bien que je ne vois pas ce que fout l'Algérie là-bas, dans ce sommet arabe, il est révélateur de cet isolement de l'Algérie. On a vu Ben Salah parler beaucoup plus des élections algériennes, de l'instance de surveillance des élections d'Algérie, que de l'objet même du sommet. Non, nekkini ad k-qqareɣ, la diplomatie algérienne est à court d'arguments et de vision. D'autant plus qu'elle mise, je dis bien, sur de mauvais chevaux, à l'image de la Syrie et du Yémen, a Naṣer. Ce n'est donc ni Ben Salah, ni Messahel, ni Ould Khalifa, ni même le président Bouteflika qui sauront imposer le choix de l'Algérie à l'international. Anɛam a Ḥsen a gma. Saɛid, est-ce que la tettwaliḍ amek i d-yenna Mass Ɛsi Aɛrab, yeɛni, est-ce que tamurt ilaq ad tesɛu tadamsa-ines teǧhed, ilaq ad tesɛu des institutions iǧehden, bac ad tesɛu adem di udem, yeɛni di tmura n berra iǧehden, yeɛni une diplomatie iǧehden. Ad k-d-fkeɣ une symbolique. Quand le certificat médical de celui qui préside les destinées du pays est détenu par une autre capitale, elle est où la diplomatie ? Elle n'existe plus. La diplomatie n tmurt-nneɣ truḥ, c'est la diplomatie révolutionnaire militante, incarnée par Aït Ahmed et ceux qui étaient avec, Bendang, la création du GPRA, et on vient, tuɣal d la diplomatie de l'appauventrisme, de la soumission, de la sous-traitance et de l'affairisme. Atan ur d-tewwiḍ, je m'explique. Ad k-d-sfehmeɣ amek. La diplomatie, elle s'articule autour de trois axes. Le premier axe, c'est la défense de l'intérêt national. Le deuxième axe, c'est les alliances. Le troisième axe, c'est le principe, non, les paradigmes. Le premier axe, à savoir la défense des intérêts. Aujourd'hui, ceux qui gouvernent le pays, ils ne défendent pas les intérêts du pays. Ils défendent leurs intérêts personnels. Ils sont fragilisés parce qu'ils n'ont pas cette légitimité politique. Et quand on est dans une arène de négociation, quand on sait que tu n'es pas légitime, à chaque moment, ils détiennent contre toi cet élément pour pouvoir justement te fragiliser. Et par conséquence, tu ne pourras pas négocier, tu ne pourras pas avoir. Quant aux alliances, aujourd'hui, elles sont où les alliances ? Avant, les alliances de l'Algérie, c'était les pays qui voulaient se libérer du joug colonial, qui voulaient تقرير المصير, ainsi de suite. Aujourd'hui, quels sont les alliés ? Il n'y a pas d'alliés. Les seuls alliés qu'il y a, c'est ceux qui cachent leurs avoirs à l'étranger. Et puis le paradigme, le grand paradigme révolutionnaire de l'Algérie, les تحقيق المصير, l'indépendance, la liberté, aujourd'hui, il n'existe plus. Tu me permets, a Nacer, très rapidement, c'est très rapide. C'est très rapide parce que ça, il faut qu'on le fasse. Si on ne le fait pas, on sera comptable devant l'histoire. Il y a une échéance qui avance. L'échéance qui arrive, c'est pas celle-là la plus importante, c'est l'échéance d'après. C'est l'après Bouteflika. Au jour d'aujourd'hui, il y a les scandales. On se rappelle très bien, avant chaque échéance électorale, il y avait eu des assassinats, des crimes. Aujourd'hui, on met en garde la présidence, le commandement militaire et la police politique contre toute dérive sanguinaire contre le pays, toute daéchisation sécuritaire par les tenants du pouvoir, de la terreur et de l'argent sale et de la clanocratie. Ça, ils doivent faire très attention. Le peuple algérien, le peuple algérien ne mérite pas ses gouvernants. Le peuple algérien ne doit pas être sacrifié pour les intérêts des clans, que ce soit à l'intérieur, que ce soit à l'extérieur du pays. Ṣaḥit a Saɛid a gma, newweḍ ar taggara tadyant n wass-agi, nezmer ad nkemmel ɛla kulli ḥal ssaɛa nniḍen, walakin yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad cekkreɣ Mass Saɛid Aknin, aneɣmas aqeddac di tsertit, Mass Ɛezzi Aɛrab, umni aqdim, un ancien député. Ad cekkreɣ daɣen Mass Ḥsen Musi, amusnaw di tadamsa, i yellan yid-neɣ si Lkanada, si Skype. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥsen a gma, ad k-cekkreɣ aṭas, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tellam yid-neɣ ɣer, yeɛni, timlilit nniḍen. Ssalamu ɛlikum wa reḥmat Llah, tanemmirt.